Horlamanın uyku pozisyonuna bir ilişkisi vardır. Bu doğru. Ancak horlamaya yatkınlığı olmayan veya horlamaya neden olabilecek bir problemi olmayan bir kişinin sadece uyuma pozisyonu nedeniyle horlaması pek mümkün değildir. Ancak o kişide bir problem varsa, bir darlık varsa veya solunum yollarında bir problem varsa bu kişi ya belli bir pozisyonda horlar veya bazı pozisyonlarda daha fazla horlar. Dolayısıyla uyuma pozisyonunun horlama üzerine bir etkisi vardır. Ancak bu yanlış uyuma pozisyonu nedeniyle direkt ortaya çıkabilen bir durum değildir. Bu kişinin zaten bir horlama sorunu vardır. Belli pozisyonlarda daha fazla ortaya çıkmaktadır.